Azul, azul. Aql-aɣ ad wen-id-nawi la revue de presse compétition d acu i d-yewwi ass-akini, wass n ttlata, 30 ɣuct 2023. Yewwi-d ɣef la JSK ara yuraren tameddit-akini ɣef 4 d uzgen. Timlilit nettat akked terbaɛt n Béja di Tunes, troisième victoire imahat. Voilà. Wwin-d ɣef Msuba i d-recruter la JSK, ass-agi ad yerzu ar dihin ar Tunes. Wwin-d imahat ad d-recrutin Boudac, signature imminente akka t-id-nnan. Ma di tama-s, Hicham Mokhtar, son rendement n'a pas convaincu, ɛla ḥsab akka t-id-wwin dakini de compétition. Ma d Ayt Ɛetman yessufri-d les ischio-jambiers. Tanemmirt-nwen, Mbulḥi Lmuludiya.